מען האט געזאגט לעצטע וואך, מען האט צוגעזאגט מען רעדט וועגן חצות. דאס הייסט די, וואס איז די שאלה פון חצות? קודם לאמיר איבערגיין די טייטש וואס מיינט חצות היום. חצות מיינט ווען די זון גייט דורך די קו חצי היום, וואס מען האט שוין גערעדט דערפון אפאר מאל, מ'וועט עס איבערגיין נאכאמאל. דאס טייטש אז ס'איז דא א imaginary line וואס גייט דורך פון די point וואס הייסט north ביז די point וואס הייסט south. די צוויי points, יעדער איינער האט אויף זיין horizon א point וואס הייסט north און א point וואס הייסט south. מ'האט דאס שוין אין די ערשטע שיעור מסביר געווען וויאזוי מ'ווייסט ווי די points זענען. און נאכדעם קען מען יעצט מאכן א line וואס זאל דורכגיין פון די northern point ביז די southern point, און ס'זאל דורכגיין די גובה הראש, די zenith, איז די line וואס pass ט די דריי points, דאס הייסט ער פאנגט זיך אן ביי north און ער גייט דורך די zenith און ער גייט צוריק און ער touch ט south, די line דא, דאס רופט זיך די קו חצי היום. וואס איז אזוי וואס איז אזוי special וועגן דעם? האט מען געשמועסט שוין אפאר מאל, די special זאך פון דעם איז אז יעדע זאך וואס גייט, יעדע star, צו א planet, צו די זון, וואס גייט דארט, וואס גייט אויף דעם celestial sphere, ווען ער קומט אן צו דעם point איז ער פונקט אינמיטן, דאס רופט זיך אין ענגליש transit, דאס הייסט ער האלט יעצט ביים שפיץ, למשל לאמיר זאגן ער שיינט אויף דא, לאמיר לאמיר קוקן אויף דעם tape, די tape איז די celestial equator, ער שיינט אויף דא, ער גייט דורך דא, און אן איז ער ביי די העכסטע point פון די horizon, און דאן ווערט ער נידריגער ביז ער גייט צוריק אונטער. און די אלע lines, נישט קיין חילוק וואו ער וועט גיין, צו ער וועט גיין אויפן celestial equator צו אביסל העכער, אייביג ווען ער וועט אנקומען צו דעם point וועט ער זיין די העכסטע above די horizon. דאס איז ווען ער גייט דורך דעם prime meridian הייסט עס, אין לשון קודש הייסט עס די קו חצי היום. און אויך אזא אינטערעסאנטע זאך וואס איז special וועגן דעם קו חצי היום, אז די זעלבע סאך צייט וואס ס'נעמט צו גיין פון ווען ס'שיינט פון די ווען ס'קומט ארויף אויף די horizon ביז ס'קומט אן דא, די זעלבע סאך נעמט, לאמיר זאגן ס'וועט נעמען 6 שעה, וועט נעמען 6 שעה אונטערצוגיין. ס'מוז נישט אייביג נעמען 6 שעה, 6 שעה איז נאר אויף א זאך וואס גייט אויפן celestial equator. מ'האט שוין אסאך מאל געשמועסט אז אויב א star איז אביסל העכער, די declination איז מער north, דעמאלטס למשל א star וואס גייט אויף דעם line דא, מ'קען עס נישט אזוי גוט זען ווייל עס איז נישט אנגעצייכנט, אבער די line איז parallel צו די celestial equator נאר עס איז אביסל העכער, עס איז 15 degree העכער. איז לאמיר זאגן א star וואס גייט, א star וואס איז located אויף 15 degree העכער די celestial equator, איז די star זעט מען לאמיר זאגן 15 שעה. יא, דאס האט מען שוין גערעדט באריכות, אז דאס איז אז אזא יעדע star ווי העכער ס'איז פון די celestial equator זעט מען עס לענגערע צייט, ממילא איז דא stars וואס מ'זעט א גאנצע צייט, די stars וואס זענען אינגאנצן זענען circumpolar, די stars זענען דא, זיי גייען קיינמאל נישט אראפ פון די, מ'דרייט דאס און דאס גייט קיינמאל נישט אראפ פון די horizon. איז על כל פנים די אלע stars וואס זענען א העכערע declination, וואס דאס מיינט אז מ'קען זיי זען מער, לאמיר זאגן מ'זעט זיי 15 שעה, איז וועט זיין זיבן און א האלב שעה, דאס הייסט יא, זיבן און א האלב מיט זיבן און א האלב, זיבן און א האלב שעה וועט נעמען פון די rise ביז ס'קומט אן צו די point, און נאך זיבן און א האלב שעה פון די פון די פון דא ביז דא. ממילא דאס איז א special זאך די קו חצי היום אז דעמאלטס קומט עס אן צו די העכסטע point, און דאס איז double פון דעם איז ווי לאנג די star איז אויף די horizon. יעצט וואס מיינט עס ביי די זון? דערווייל האט מען נאכנישט גערעדט קיין ווארט פון די זון, דערווייל האט מען גערעדט פון any star, נישט קיין חילוק צו ס'איז ביינאכט צו ס'איז בייטאג, יעדע זאך האט האט א צייט ווען ער קומט אן צו דעם point, יעדע זאך וואס אויף דעם ball איז דא איין צייט אין זיין 24 שעה וואס ער pass ט דעם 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 אייזערנעם line, דעם prime meridian, און ווען ער pass ט דא איז ער די העכסטע, איז ער די העכסטע הייסט די altitude זיינע איז די העכסטע. יעצט וואס מיינט דאס ביי די זון? די זון רופט מען דאס חצות, דאס הייסט די אמת'דיגע חצות, חצות הוא אמיתי, דאס מיינט מען אז ווען די זון איז די העכסטע, די גרינגסטע וועג צו זאגן וואס מיינט חצות היום מיינט, ווען די זון איז די העכסטע altitude וואס איז שייך דורכן טאג, ווי יעדער ווייסט די זון שיינט אויף איז ער נאך איז ער נאך אביסל נידריג, העכער העכער, עס קומט צום העכסטן point דורכן טאג, דאס איז די חצות האמיתי. מען קען אנדערע וועגן וואס מען האט אמאליגע צייטן געקענט וויסן ווען חצות איז, דאס קען מען טון דורך אויך דורך א שאטן, אז די קלענסטע שאטן האט ער, ווייל דאס איז ממש געווען אויך אין אנפאנג אז ווי העכער די זון איז ווארפט ער א קלענערע שאטן אויפן שטעקן. און. דאס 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 טייטש חצות האמיתי. יעצט מיר זעהן אזוי, יעצט די קשיא איז וואס יעדער איינער וואס קוקט א לוח זעהט אז כמעט קיינמאל נישט וואס 12 אזייגער איז חצות. מ'זעהט אמאל איז 11:56 און ס'קען אמאל זיין 11:40 און אמאל איז עס 12:10, 12:15, ס'איז אינגאנצן, מ'וועט באלד זעהן וויפיל מאל אין יאר ס'איז 12 אזייגער, גאנצע פיר מאל אין יאר. רוב מאל איז עס נישט 12 אזייגער. פארוואס איז דאס אזוי? לכאורה, ווי מ'שמועסט יעצט, דארף עס זיין זייער simple. לאמיר זאגן דו האסט יעצט א זייגער, און שטעלסט עס אן 12 אזייגער, יא? שטעלסט אן א זייגער אויף 12 אזייגער, און די זון איז יעצט ממש דא. דו שטייסט אינדרויסן, דו ווארטסט ביז די סעקונדע די זון קומט אן צו דעם point, און דו שטעלסט אן די זון, דו שטעלסט אן דיין stopwatch אויף 12. איז 24 שעה שפעטער, דארף עס נאכאמאל זיין דא. ווייל דאס נעמט 24 שעה די circle זאל זיך ארום דרייען, אויב אזוי דארף זיין אז די נעקסטע מאל וואס דו זעסט אים דא זאל ווייטער זיין זאל ווייטער שטיין אויפן זייגער צוועלעווע, נאך א טאג זאל דורך גיין, יעדע 24 שעה זיך איבערחזר'ן די זעלבע זאך, די זון מאכט א גאנצע הקפה און ער קומט צוריק צום prime meridian צום קו חצי היום, איז פארוואס איז דאס אז ס'רוקט זיך? און נאך א point וואס איז די זעלבע זאך נאר אין אנדערע שפראך, אז ס'איז נישט דא קיין גאנצע 24 שעה, ווייל לאמיר זאגן דאס קוקן אויפן לוח איז שטיין אז חצות יעצט איז 12:07, און מארגן וועט זיין חצות 12:06 צו 12:08, און פשט איז איז דאך מער ווי 24 שעה, איז ממה נפשך נעמט עס יא 24 שעה נעמט עס נישט 24, וואס טוט זיך דא? איז אזוי, קודם לאמיר זאגן די ערשטע זאך, אז דאס וואס מ'זאגט 24 שעה דארף מען אביסל ווי מ'זאגט זאגן אמת לאמיתו, ס'איז נישט פיר גאנצע 24 שעה. טייטש אזוי, לאמיר קודם אנפאנגען מיט א star, צוריק גיין צו א star, ווען מ'פארשטייט יעדע זאך ווען מ'פארשטייט מיט א star, קען מען שפעטער פארשטיין מיטן זון. לאמיר זאגן אז דו האסט יעצט טלה, די שטר פון טלה, לאמיר זאגן ס'איז די point, מיר מאכן דא מיט א sticker. דא איז טלה. איז ווי לאנג, יעצט יעצט איינער שטייט יעצט לאמיר זאגן ס'איז ביינאכט, ביינאכט קען מען דאך זען די stars, אינמיטן טאג קען מען נישט זען קיין stars, לאמיר זאגן ביינאכט, ביינאכט קען מען זען די stars, מען זעט יעצט, איינער שטייט יעצט און ער זעט די טלה, זעט ער העכער אויף דעם prime meridian, ער זעט עס אינמיטן די נאכט, ס'מוז נישט זיין חצות, ס'קען זיין any time, לאמיר זאגן ער קוקט יעצט אויפן זייגער, ס'שטייט יעצט דריי אזייגער, 3 o'clock אין די morning, זעט ער אז טלה איז די העכסטע. ווי אזוי ווייסטו דאס? לאמיר זאגן ער האט געמאסטן, ער האט געמאסטן א גאנצע צייט מיט זיין, ער האט געקוקט א גאנצע צייט ווי הויך ס'גייט, און ער זעט אז דריי אזייגער ביינאכט איז טלה געשטאנען ממש די העכסטע, דאס טייטש טלה האט יעצט געמאכט זיין טרענזיט, ער האט יעצט געפעסט דעם line. וואס איז געשען? מארגן וועט ער גיין נאכאמאל ביינאכט, און ווען וועט ער זען טלה נאכאמאל אויף דעם העכסטן point, וועט עס זיין נישט דרײַ, ס'וועט זיין 2:56, 4 מינוט ווייניגער, דאס טייטש ס'נעמט נאר 23 שעה און 56 minutes to be exact פאר דעם circle צו מאכן א 360 degree היקף. ער הייבט אן טלה איז יעצט העכער זיין קאפ, איז אין 23 hours און 56 minutes וועט עס נאכאמאל האלטן ביי דעם קו חצי היום. קומט אויס די נעקסטע טאג וועט ער שוין זעהן די טלה העכער זיין קאפ ווען ס'שטיין אויפן זייגער 2:56. א טאג שפעטער 2:52. ווייל מען שמועסט די זייגער איז 24 שעה, but דאס איז נישט אמת, דאס איז אונזער זייגערס, אבער די שטערן, לאמיר עס אנרופן די שטערן זייגער, כאילו, איז אנגעשטעלט אז נאך 23, אונזער זייגער, נאך ס'גייט דורך 23 שעה און 56 minutes, האט שוין די טלה געמאכט א גאנצע היקף. דער איז שוין אנגעקומען יעצט נאכאמאל צו דעם prime meridian. איז עס נישט ווייל ס'דרייט זיך די אנדערע וועג, דארט 4 minutes? אזוי פשוט, ווייל ס'נעמט נישט מער ווי 23 hours און 56 minutes צו מאכן די גאנצע היקף. אויב אזוי וואס איז 24 hours? וואס איז אה, וואס איז special about די 24, וואס קומט אריין 24 hours בכלל, וואס טוט זיך דא? די פשט איז אזוי, אז מ'דארף צוריק גיין צו וואס מ'האט געשמועסט ממש די ערשטע וואכן. מ'דארף געדענקען אז די זון travels along the ecliptic. שוין געשמועסט דאס אז וואס? אז די זון איז אויך נישט, שטייט נישט, נישט אזוי ווי א שטערן וואס שטייט אויף איין פלאץ א גאנצע צייט. די טלה איז א גאנצע צייט אנגעקלעבט אויף דעם ball, ס'רוקט זיך נישט. וואס דען? די גאנצע זאך, די גאנצע circle דרייט זיך ארום. איז ממילא איז אין 23 hours און 56 minutes איז ער צוריק געקומען. די זון, וואס טוט די זון? האט מען געשמועסט אזוי ווי א משל, אזוי ווי א קליינע מושקע, א קליינע ווארעם, וואס ער קריכט ארום אויף די ecliptic, אויף דעם גלגל המזלות, גייט ארום די פארקערטע וועג, exactly, ער גייט די פארקערטע וועג, די opposite direction. איז לאמיר זאגן מ'מאכן טלה, די זון איז טלה, יעצט איז די זון דא, ס'איז ביי מזל טלה, און ס'איז יעצט אויף די קו חצי היום. איז אוודאי די זון בשעת דאס דרייט זיך אזוי די וועג, די direction, כ'וויל עס נישט דרייען נאר די direction דרייט זיך עס ארום, איז בשעת מעשה גייט די זון אביסל די direction, די opposite direction, די direction צו שור, יא? גייט דאך יעדן טאג, נעקסטע חודש וועט זיין ביי שור, חודש אייר איז דאך שוין שור, so די זון גייט אויף די מזלות גייט ער יעדן טאג איין degree בערך, אביסל ווייניגער ווייל ס'איז דא 365 days אין א יאר, so אז מ'מאכט אז ער גייט א גאנצע degree דארף אויסקומען נאך א 360 טעג זאל זיין פערטיג די יאר, so ער גייט 59 חלקים, אבער לאמיר רעדן פשוט פאר גרינגע זאכן, לאמיר זאגן איין degree, ער גייט איין degree א טאג, און ממילא א חודש גייט ער 30 degree, איז ביי די נעקסטע חודש האלט ער שוין ביי שור, און אזוי ווייטער, ביז ער קומט צוריק נעקסטע יאר האלט ער נאכאמאל ביי טלה, ממילא נעמט אים 365 days צו מאכן דעם גאנצע הקפה אויף די ecliptic. יעצט אויב אזוי לאמיר נעמען א משל מיט ווייטער מיט א merry-go-round, לאמיר זאגן אז ס'נעמט ארומצודרייען די merry-go-round נעמט פון איין ביז פון לאמיר זאגן איינער שטייט דא און ער דרייט עפעס ארום, איז מיר זאגן ס'נעמט איין מינוט ביז די point פון די merry-go-round קומט צוריק צו דא. אבער וואס טוט זיך אז ס'איז דא איינער וואס איז א קליינע ווערעמל וואס דרייט זיך אויף די merry-go-round די opposite direction, אויב אזוי מוז מען דאס דרייען אביסל מער, מוז מען דרייען די merry-go-round אביסל מער כדי אים צוריק צו ברענגען אויף דעם point. מ'וועט עס מסביר זיין דא אויף דעם משל. לאמיר זאגן די זון איז געגאנגען בשעת מעשה איז ער געגאנגען אויף טלה ביז דא, אויב אזוי ווילסטו אים צוריק ברענגען מוזטו גיין מאכן א גאנצע הקפה plus איך האב געגייט די פארקערטע וועג, יא, sorry, יא, יא, plus נאך אביסל, יא, יא, יא. That went 361 degrees. Exactly. זאגן זענען געגאנגען יעצט דורך די 23 שעה און 56 minutes איז ער געגאנגען אויף טלה ביז דא. אויב אזוי מוזטו אים ברענגען אזוי. איך ווייס נישט גוט. יא, מער ווי 24 שעה. ניין. מער ווי 23 שעה און 56 minutes. יא. So ס'נעמט טאקע 2356 plus. יא, יא. ניין, ניין, ס'קומט אויס. יא, באלד זאגן פונקטליך וואס די חשבונות קומען אויס. אבער basically וואס געשעהט איז אז די זון גייט די opposite direction פון די גלגל היומי, ממילא די גלגל היומי מוז מאכן יעצט נאך א קליינע היקף 361 degree כדי צוריק צו ברענגען די זון אויף דעם prime meridian. דאס איז וואס געשעהט, דאס איז די basic זאך וואס געשעהט, קודם רעדן זייער בדרך כלל. איז ממילא עס קומט אויס אז די זון לכאורה לויט דעם חשבון איז די זאך זייער פשוט אז 24 שעה עס נעמט 23 שעה און 56 minutes נעמט צו מאכן 360 degree, וויבאלד די זון גייט איין degree די opposite direction דארף ער גיין 361 degree, און 361 degree נעמט שוין 24 שעה, נאך 4 מינוט. דאס איז roughly וואס מיינט די חצות. חצות מיינט אז דו מוזט דא ווארטן ביז די זון, ביז די גלגל יומי גייט 361 degree, כדי צוריק צו ברענגען די זון העכער דעם די prime meridian, וועגן קו חצי היום. אבער דאס איז א שטיקל פראבלעם, און וואס הייסט, ווייל אויב אזוי לויט די חשבון איז ווייטער צוריק די קשיא וואס מ'האט אנגעפאנגען, איז פונקטליך 24 שעה, ווייל ער גייט exactly די opposite direction גייט ער לאמיר זאגן איין degree, מוזטו גיין 361 degree, און ס'איז דא א פונקטליכע צייט וויפיל דאס נעמט, 24 שעה, נישט קיין סעקונד מער נישט קיין סעקונד ווייניגער, מיינט יעדן טאג איז 12 אזייגער איז די זון העכער דיין קאפ, ווייל פון איין 12 ביז 12 איז 24 שעה, און אזויפיל נעמט צו גיין 361 degree, so איז ווייטער דארף מען צוריק מסביר זיין פארוואס איז עס נישט פונקטליך. איז אזוי, איז פאר מיר אנפאנגען דאס די מסביר זיין די זאך, לאמיר קודם געבן א definition, א זייער וויכטיגע definition וואס מ'דארף אסאך רעדן דערפון. לאמיר קודם מסביר זיין. א וועג, וואס מ'האט דאך זייער וויכטיגע זאך, לאמיר נעמען דעם דעם גאנצן celestial sphere, און מ'זעט דא ס'דא אסאך stars מיט אסאך זאכן דא, יא, יעדע star האט א נאמען, לאמיר געבן אזא זאך וואס מ'רופן אן אדרעס, ס'איז דא א נאמען, אבער לאמיר אים מגדיר זיין וויאזוי מ'קען אים אנרופן ווי ער געפינט זיך אויף דעם celestial sphere. יעדע star דא, אויסער דעם ס'זאל האבן א נאמען, זאל אויך האבן א אדרעס. זאגט מען אזוי, מ'וועט אנפאנגען מיט זאגן אז טלה, די point וואו ס' meet זיך די celestial equator מיט די חגיגת המזלות, די point וועט הייסן zero. די point וועט הייסן zero. יעצט, מ'זעט די sticker דא, as you travel along here גייט עס 15, 30, די ווייסע sticker ביז מען קומט אן צוריק דא וועט הייסן 360, דאס טייטש נאכן אנקומען צו zero. איז מ'וועט מאכן אויף דעם ווייסן sticker וועט מען מאכן degrees, מ'וועט אנצייכענען פון zero ביז 360. דאס איז איין זאך וואס מ'וועט טון. נאכדעם וועט מען זען אזוי ווי דאס האט lines זעט מען אז מ'קען דא מאכן אזוי, מ'קען נעמען מאכן, דא איז דא א ווייסע tape דא, קען מען מאכן parallel צו די ווייסע tape נאך א tape מיט נאך א tape ביז מען קומט אן צו די pole, צו די north celestial pole, וואס אונז האבן דאס אנגערופן declination, יא, דאס טייטש די declination פון די ווי הויך ס'איז, ווי הויך ס'איז פון די celestial equator, מען קען זאגן ס'איז 15 הויך, ס'איז 30, 45, אזוי ווייטער ביז 90 איז די north celestial pole, און אויך אונטן קען מען מאכן negative, קען מאכן negative 15 ביז אונטן וועט זיין negative 90, דאס איז די south celestial pole. איז יעצט האט מען א מורא'דיגע וועג, דאס רופט זיך coordinates, אז מען וויל זאגן ווי א זאך איז, אז מען וויל זאגן א star, מען וויל זאגן ווי איז ער אויף א celestial globe, ווי איז ער, איז מען זאגט א נאמען, ער הייסט, ער הייסט אזוי, ער הייסט, מען וויל דאך אבער זאגן ווי ער איז, זאגט מען אזוי, לאמיר זאגן מען פרעגט ווי איז. און איך האב געמאכט א sticker דא. וואס איז זיין אדרעס? ווי געפינט ער זיך? זאגט מען אזוי. לאמיר נעמען די point וואס הייסט טלה. יא. עס איז ממש אויף טלה, איך מאך אביסל ווייטער. עס לייגן דא. Okay. די point איז טלה. לאמיר נעמען פון אים און מאכן א line פון די pole וואס זאל דורכגיין אים און אריינשניידן אין די celestial equator, און מ'וועט זען ווי ער קומט אן. זעט, דא איז די pole, דאס איז די star, ער גייט דורך, ער שניידט אריין און ער touch ט דא. לאמיר זאגן ער touch ן דא וועט זיין, לאמיר זאגן 10. ס'איז מער, ס'איז מער, ס'איז 30. Okay, 30. האט מען שוין איין זאך, ער הייסט 30, אבער ס'איז נאכנישט פערטיג, 30 וואס? דארף איך האבן א street number, ס'איז דא א avenue, ס'איז דא א street, די הייסט 30, יעצט זאגט מען ווי הויעך איז ער, מ'מאכט א line פון די pole ביז דא, דאס איז 90, וויפיל איז ער העכער פון די celestial equator, זעט מען ער איז הויעך 45, יעדע אזא זאך איז 15, so איז ער, זיין אדרעס איז 30 45, דאס רופט מען אז זיין right, דאס רופט זיך אין ענגליש א right ascension, אין לשון קודש הייסט עס מצעד הישר, מען זעט מען לערנט רמב"ם מיט מפרשים טרעפט מען זייער אסאך די ווארט, מצעד הישר מיינט די measurement וואס מען measure ט פאר א star, any star פון די celestial globe, אז מען וויל אים זאגן זיין אדרעס, ווי אזוי רופט מען אים אן, זאגט מען וויפיל, קודם measure ט מען און מאכט א line, א imaginary line וואס זאל גיין פון די north celestial pole אריינגיין אין די star ביז ס'קומט אן צו די celestial equator, און נאכדעם measure ט מען וויפיל degree איז דא פון די point פון טלה along די celestial equator ביז ס'קומט אן צו די point וואו ס'קראכט אריין, און נאכדעם די צווייטע זאך איז די נטיותו, דאס טייטש די declination, וואס דאס איז אין די case 45, so זיין אדרעס איז 30 און 45. צוויי, דארף מען געבן צוויי numbers כדי צו זאגן ווי ער געפינט זיך. וואס דארף עס גיין ביז 180? ס'גייט ביז 360, פון טלה גייט מען ביז 90, 90 קען מען גיין, אדער negative 90. אלעס וואס איז אונטער צו south towards די south רופט מען negative, און towards דעם איז positive. Because it's not 30, it's 60, 70, 45. Here is 30, 45, and there is 110, 45, right? So. So מיט דעם סיסטעם. מיט דעם, מיט וואס מ'רופט אן א coordinate system, ווייל ס'איז א וועג וויאזוי מגדיר צו זיין יעדע זאך, זייער א וויכטיגע וועג דאס. און מיט דעם סיסטעם קען מען נעמען any point אויף דעם globe און אים געבן א נאמען, מ'קען אים מאכן א קריאת שם, ווי אזוי? מ'מאכט א line פון די pole ביז די equator, מ'זעהט וויפיל degree איז ער קומט אן דעם point along די celestial equator, ס'קען אנקומען 300, ס'קען אנקומען 320, אייביג הייבט מען אן zero הייסט לער, און נאן זעהט מען זיין declination וויפיל ער איז העכער פון די celestial equator. דאס איז די וועג פון זאגן דעם סיסטעם פון This is on the earth, yeah, it's very similar, in other words, it's very, what we do with the earth, מ'רעדט שוין דערפון נאך טאקע מסביר זיין, ס'הייסט basically וואס מ'האט געטון דא איז, מ'האט די זעלבע זאך וואס רוב עולם ווייסט שוין מיט א globe, וואס א globe ווייסט יעדער איינער האט א latitude, ניו יארק איז latitude 40 און די longitude איז 73, וואס מיינט דאס? איז דא very similar, די equator רופט זיך zero און די latitude הייסט די declination, און דא נוצט מען די line אנצופאנגען נוצט מען די גרינוויטש, Greenwich, instead of using טלה אלס די zero point נוצט מען גרינוויטש, דאס האט מען לעצטע וואך גערעדט אז אזוי האט מען מחליט געווען אז מ'טוט עס נוצן zero און אלעס וואס וועט גיין עס וועט הייסן עס וועט גיין east פון גרינוויטש און אדער די west פון גרינוויטש, דאס איז די וועג וויאזוי מ'רופט עס ביי די ערד. אבער יעצט האט מען יא, די North Pole אליינס האט נישט קיין שום. יא, אמת. איינער האט אויפן North Pole, ער האט נישט קיין שום, ער האט נישט קיין שום, ביי אים meet ן זיך אלע, אלע meridians הייסט עס meet ן זיך, די אלע, ער האט, נישט שייך צו זאגן ער וואוינט אויף 20 צו 30 צו 40, ווייל אלע lines touch ן זיך דא, so ער וואוינט איבעראל צוזאמען. מ'קען נאר זאגן אז ער וואוינט אויפן North Pole, that's it, אויף zero, אויף 90, that's exactly. But. ניין, די גוים רעכענען אויך פון טלה, יעדער איינער רעכנט פון טלה, because that's the vernal equinox, טלה איז די point when it gets spring, so this is a special point, so this point is called zero point, in other words it's very similar to the earth, כ'מיין basically וואס מ'טוט דא איז מ'מאכט דא א סיסטעם וויאזוי אנצורופן יעדע point, און מ'דארף קובע זיין א zero point along the equator, און אזוי קען מען שוין האבן א נאמען פאר יעדע זאך. יעצט, ס'איז, וואס, לאמיר זאגן איינע פון די וויכטיגע, דאס איז זייער א וויכטיגע סיסטעם דאס, לאמיר זאגן איינע פון די וויכטיגע זאכן פון דעם סיסטעם. איינע פון די וויכטיגע זאכן איז אז, לאמיר זאגן איינער וועט וויסן אז ס'איז דא א star וואס גייט דורך די star, די star's נאמען, מיר רופן זיין אדרעס, איז זיין long, זיין right ascension, יא, זיין מצעד הישר איז 20, יא, איז 20 פון די point פון טלה. זיין right ascension איז 20, און זיין declination איז 40 צו 50, נישט קיין חילוק וואס דו ווילסט. און די צווייטע star איז אויך זיין right ascension 20, און זיין declination איז 10. דארף מען פארשטיין אז ביידע וועלן pass ן די prime meridian די זעלבע סעקאנד. דאס טייטש נאכאמאל, אלע stars וואס האבן דעם זעלבן right ascension, נישט קיין חילוק וויפיל ער איז העכער פון די equator, דאס קען מען זען זייער קלאר מיט די picture. מען קען נישט זען די lines אבער איך וואלט געדארפט מאכן א tape וואס גייט דורך פון דא, ס'גייט דורך די equator. עס וועט נעמען לענגער. די זעלבע סעקאנד. אלע וואס האבן דעם זעלבן right ascension, ווען דאס דרייט זיך, וואס געשעט? אלע די אלע lines דא וועלן pass ן די זעלבע סעקאנד דעם קו חצי היום, די prime meridian. So לאמיר זאגן דו האסט א star וואס זיין right ascension איז 45 10, די אנדערע איז 45 60 צו 70, נישט קיין חילוק, doesn't matter. די איינציגע זאך וואס גייט אים צאן איז וואס זיין right ascension איז. די רגע וואס זיין right ascension איז די זעלבע, automatically וועלן זיי אלע pass ן דעם prime meridian די זעלבע סעקאנד, די זעלבע צייט. So דאס איז א וויכטיגע זאך צו פארשטיין הייסט עס אז וואס אז די חילוק פון declination וואס מען האט אזויפיל גערעדט אז כאפן נפקא מינות איז אלס נפקא מינות וואס איז נוגע צו וויסן ווי לאנג עס איז אויף די horizon. דאס האט מען גערעדט אזוי לאנג פאר די צווייטע און דריטע שיעור אלץ מסביר געווען אז ווי העכער ער איז איז ער מער אויף די horizon, דאס אלץ ווען עס איז נוגע צו פארשטיין ווען ער rise ט און ווען ער set. ווי מען זעט דא אז די אלע lines ווי העכער ס'ווערט איז ווערן זיי לענגער ווערן זיי מער above די horizon. But עס איז נוגע צו א צווייטע question מיט פרעגן ווען pass ן זיי די prime meridian די זעלבע סעקאנד. As long אז זיי זענען האבן די זעלבע right ascension איז די גאנצע line דא האט די זעלבע right ascension און ממילא doesn't matter וואס די declination איז, אלע pass ן די זעלבע צייט. איז ממילא לאמיר נאך צולייגן נאך א הוספה צו דעם, איז לאמיר זאגן יעצט אז דו וועסט האבן א star וואס האט א right ascension וואס איז 15 מער, לאמיר זאגן איין star וועט זיין זיין right ascension declination וועט זיין 30 50, די אנדערע וועט זיין 45 60 צו 70 וואס דו ווילסט, any number, declination איז אינגאנצן irrelevant ווי מ'שמועסט. דיין right ascension וועט זיין לאמיר זאגן 15 degrees שפעטער, וואס איז געשען איז אז ס'איז actually א שעה פריער, ווייל די וועג ווי ס'ארבעט איז אז ס'גייט דורך די direction, די גאנצע ball גייט נאך די וועג, ממילא איז די העכערע right ascension וועט pass ן א שעה פריער, לאמיר זאגן יעצט איז 2 אזייגער אויפן זייגער, און איך ווייס יעצט אז דאס א star וואס איז 45 something איז געדורכגעגאנגען די prime meridian, איז any אנדערע star וואס זיין right ascension איז 30 anything וועט pass ן א שעה שפעטער. ס'גייט direction די opposite, ס'גייט אז די וועג וויאזוי ס' travel ט די גלגל יומי travel ט עס די opposite direction, ס' travel ט פון שור צו טלה, so גייט עס די direction, ממילא איז די העכערע right ascension וועט pass ן פריער, לאמיר זאגן יעצט איז 2 אזייגער און איך זעה א זאך וואס האט א 45 right ascension האט יעצט גע pass ט די prime meridian, מיינט דאס אז א זאך וואס האט א 30 right ascension וועט pass ן א שעה שפעטער וועט ער pass ן דעם prime meridian. דאס איז די וויכטיגע ווי מ'זאגט properties, די וויכטיגע זאכן וואס די אלע stars האבן ווען זיי האבן די זעלבע, צו זיי האבן 15 degree, בקיצור דאס איז די וויכטיגקייט צו פארשטיין אז יעדע star האט א right ascension איז זייער נוגע לגבי דעם צו פארשטיין ווען ער pass ט די prime meridian. יא. יעצט אזוי, יעצט לאמיר צוריק גיין צו צו די ערשטע שמועס וואס מ'האט גערעדט פון חצות. איז אזוי, לאמיר זעהן וואס געשעהט דא ווען די זון travel ט אויף די ecliptic יעדן טאג. מ'האט געשמועסט פריער אז וואס? אז די זון גייט דאך אויף די ecliptic, ממילא גייט ער די opposite direction, איז ממילא דארף ער גיין 361 degree, נעמט עס לענגער. לאמיר יעצט נעמען א משל, מיר נעמען א globe, אבער סתם זאגן א דוגמא צו פארשטיין וואס מ'גייט רעדן יעצט. לאמיר זאגן צוויי cars פאנגען אן צו פארן ביי די point וואס הייסט zero zero, די point דא איז אינמיטן די ים, ס'איז ווייל zero zero וואוינט קיינער נישט. ס'איז ווייל די גרינוויטש איז אסאך העכער איז 55, 0 55, דאס די point דא איז 0 0, ס'איז ערגעץ אונטער אפריקע. לאמיר זאגן איינער הייבט אן צו, צוויי cars הייבן אן צו פארן אויפן point וואס הייסט 0 0, איינער וועט פארן א גאנצע צייט אויף די equator, דאס איז די equator, און איינער וועט פארן נישט אויף די equator, ער וועט פארן אזוי, די זאך לאמיר זאגן וועט זיין א 45 degree angle, ווי מען זעט דא, ס'איז כמעט אזוי, דאס equator איז דא, און דאס איז אזוי, דאס איז א 45 degree angle אוועקגערוקט פון די equator, אזוי דאס איז זיין direction וואס ער פארט. איז קודם כל לאמיר פרעגן א שאלה. איז לאמיר זאגן אז ס'נעמט אים צו פארן, יא, לאמיר זאגן ער וועט ארומפארן די גאנצע, ער וועט ארומפארן די גאנצע globe אויפן equator, און ער וועט ארומפארן די גאנצע globe אויף זיין path וואס ער גייט מאכן. איז דארף מען פארשטיין אז ביידע וועט נעמען די זעלבע צייט, ווייל ביידע הייסן great circles. Great circles איז א וויכטיגע זאך צו פארשטיין אז. אויף יעדעס ball וואס דו האסט פאר זיך קענסטו מאכן זייער אסאך circles וואס זענען די גרעסטע וואס איז שייך צו מאכן. איין great circle וואס מ'זעט אויף דעם ball איז די equator. די biggest circle that's possible to make. So מ'קען מאכן קליינע circles אויך. די גרעסטע circle וואס מ'קען מאכן איז די, איינע פון די גרעסטע circles וואס מ'קען מאכן איז די equator. איינע פון די, מ'קען אויך מאכן גרעסערע circles, קען מען מאכן אזוי. מ'גייט דא, און יעדע meridian איז א great circle. מ'קען מאכן א גרעסטע circle דורך די tape. ער הייבט אן דא, ער גייט דא, און ער ענדיגט צוריק דא. די size פון די circle איז exactly די same. Zero zero, ער מאכט א great circle. Yeah, so in other words, what he's doing is, he's making also the same 23,000 mile journey, this car, both are making 23,000 miles. אזויפיל איז די equator, it's 23,000 miles. Just he's going it on the equator and he's going in a different direction, but ביידע, עס קען יעדער נעמען א ball און זעהן וויאזוי מען קען מאכן אלע מיני great circles. But let's see what's gonna happen here. ער גייט יעצט along the equator, און לאמיר זאגן א משל, he's gonna go every hour he's gonna go one degree. It's not so, עס איז זיך אויסגערעכנט, עס קומט אויס 63 miles, one degree along the equator איז 63 miles, נישט געפערליך, 63 miles per hour. But what this car is gonna do, he's gonna travel each hour, ער הייבט אן צו פארן, און ער גייט גיין איין, ער גייט גיין one degree per hour. In other words, after 90 hours, he's gonna be up to here. This point is 90. He's gonna travel a quarter of the globe. צו פארן אין 90 hours. און די אנדערע קאר, ער פארט אויף דעם מהלך, און ער וועט פארן אויכעט 90 degrees, a quarter from his full circle. Same thing, quarter from his full circle. And he's gonna end up also by 90 degrees. But instead of 90 degrees 0, he's gonna be by 90 degree this is 45, yes, it's 40, yeah, 90, 45. This is where he's gonna end up. So וואס איז געשען דא? לכאורה ווען מ'זאגט דער איז געפארן די גאנצע צייט אויפן equator, און ער איז געבליבן א גאנצע צייט, ער האט זיך נישט גערוקט, און לכאורה דער האט זיך גע travel ט די זעלבע סאך צייט, די זעלבע סאך miles, ביידע האבן גע travel ט 90, ביידע האבן גע travel ט 90 hours, און ער איז אנגעקומען סאך העכער, ער איז אנגעקומען סאך העכער ווי דער. איז וואס מ'זעט דא, איז דאס איז זייער א וויכטיגע זאך צו פארשטיין וועגן circles. Circles האבן זייער, ס'זעט אויס אזוי innocent א sphere, but ס'איז זייער complicated. א sphere איז א very complicated figure. What's happening איז אין דעם גאנצע picture איז אזוי. ער הייבט אן צו פארן, לאמיר זאגן ער האט געפארן 15 hours, ער האלט יעצט דא. נאך 15 hours האלט ער נאר דא. דאס טייטש יעצט, לאמיר זאגן אויף זיין קאר, ער וועט האבן א GPS system, וועט שטיין פונקטליך וואו ער האלט יעצט אויף די כדור הארץ, וואס איז זיין longitude און זיין latitude. ער האט נאך 15 שעה travel ן וועט נאך נישט שטיין אז ער איז 15 east from Greenwich, ער וועט נאר האלטן 14 צו 13. פארשטייט זיך ער איז אסאך העכער, דער איז נאר ביי zero און ער האלט שוין כמעט ביי 15 north, but זיין east, וויפיל ער איז געפארן east from Greenwich האלט ער ווייניגער, ער האלט שוין 15 שעה האלט ער שוין 15 east, און אויף זיין GPS וועט שטיין ער האלט נאך 13. יא. און ווייטער אזוי, דא ביי 30, ער פארט 30 שעה האלט ער 30, ער נאך 30 שעה האלט ער ביי דעם רויטן line, ער מאכט א line אראפ פון דא זעט מען אז ס'קומט נאר אן צו 27. קיצור, וואס געשעט איז א גאנצע צייט האלט ער אונטערשטעליג, but סוף כל סוף ווען מ'קומט אן צום סוף ביי 90 האבן זיי ביידע אנגעקומען צו 90. ביידע זענען אנגעקומען סוף כל סוף צו 90, ביידע האלטן יעצט ביי 90 east, און ער האלט 90 east zero, און ער האלט 90 east 45 north. וואס געשעט דא איז אז along the way, מ'קען עס מסביר זיין איין simple וועג, מ'זעט דא אז ס'ווערט שמאלער און שמאלער די פון איינס צום צווייטן, so וואס געשעט איז אז ווי העכער ער גייט נענטער צו די 90 zone, צו 90 east, he catches up, in other words, towards the end, לאמיר זאגן ווען ער גייט די לעצטע 15 שעה. פון 75 ביז 90 איז ער געפארן מער ווי 15 degrees. So towards the end, די לעצטע 15 שעה, איז ער נאר געפארן 15 degrees און ער געפארן 17 degrees. מ'קען עס נאכדעם, מ'קען עס קוקן אויף א globe, קען מען עס זען זייער קלאר וואס געשעט דא. אז אין אנפאנג איז פארט ער מער אין די 15 שעה, ער פארט מער degrees east, צום סוף וואס געשעט איז, די אלעס וואס ער האט מחסר געווען אין אנפאנג, he catches up in the end, אז די לעצטע 15 שעה פארט ער 17 degrees. און ערגעץ אינמיטן דא ווערט די change. The longitudes are smaller. It's a complicated formula, but there is something happening here in between ווען ער הייבט אן צו פארן מער ווי a degree per hour. Let's put it this way. He is traveling 1 There's degree less per miles. hour the whole time. There's less miles between the two longitudes. Less circumference. So what's happening is that after 90 degree, they both traveled 90 degrees, 90 hours. Just the question is, how many degrees east of Greenwich did they travel? So we say that אז וואס געשעט איז, אז אין אנפאנג גייט ער שנעלער, ער גייט, לאמיר זאגן, 1 hour, ער גייט די גאנצע צייט 1 degree per hour, און ער גייט ווייניגער ווי a degree per hour. But later on, he goes more than a degree per hour, and he keeps on going only 1 degree per hour the whole time. So basically what's happening is, אז סוף כל סוף האבן ביידע געגאנגען 90 degrees and 90 hours. און זיי האלטן זיך, און ער האלט אין איין change אין זיין speed, וויפיל degree ער גייט per hour, און ער האלט א גאנצע צייט א constant speed, ער גייט 1 degree per hour. So יעצט, און מיר זעען, ווי די גאנצע זאך קומט אריין מיט די זון. מיט די זון און מיט די שמועס פון די חצות. וואס געשעט איז מיט די זון די זעלבע זאך. געשעט איז אזוי. ווען אונז זאגן מיר אז די זון fight זיך, ער גייט the opposite direction. אז וואס? אז די בעצם ס'מאכט א היקף יעדן טאג די גאנצע celestial sphere מאכט א היקף, און די זון travel the opposite direction. די זון גייט די direction, ער גייט פון טלה צו שור, און ער גייט די, ממילא נעמט אים לענגער צו meet ן. איז די שאלה איז, די אנפאנג ווען ער פארט, לאמיר זאגן זיי, יעצט איז מזל טלה, איז אנפאנג ווען ער פארט, פארט ער נישט א גאנצע degree. איז טייטש, לאמיר עס אנרופן די שפראך מ'האט פריער געשמועסט. לאמיר זאגן די זון איז יעצט געגאנגען 1 degree אויף טלה. פון דא ביז דא איז 1 degree. But וואס איז זיין right ascension? מיר האבן געשמועסט אז יעדע point פון דעם globe קען מען געבן א נאמען אין די right ascension. לאמיר וואס זאגן, וואס איז זיין address יעצט אין די coordinate system וואס הייסט right ascension? ווייניגער ווי א degree. בעסער געזאגט, ווען די סוף מזל טלה הייסט לכאורה איז ער געגאנגען 30 degree שוין, טלה איז דאך 30 degree. אבער זיין right ascension ביי אנפאנג שור איז נישט קיין 30 degree. ס'איז נאר 28, 27 degree. אז נעמען א line, עס אראפלייגן פון דא ביז דא, וועט נאר זיין 27. Maybe. עס ווייזן אויף דעם. דאס איז די מציאות, די מציאות איז די מזלות are drop off. מזלות are not off, but his right ascension are different than is different than his longitude. Yeah. Let's show it on this. The takit. Different assumption that he is saying. Yeah, the angle of the sun is no, it's Okay, this די green זאך ווייזט דא א גאנצע צייט פון תקופת ניסן ביז תקופת תמוז. דאס איז א 90 degree אויפן ecliptic. דאס איז די celestial equator. דאס איז זיך האלט גראד. איז לאמיר זאגן ווען ער געגאנגען דא זיך געמאכט אזעלכע קליינע boxes דא. לאמיר זאגן ער איז שוין געגאנגען, ער איז געגאנגען דא 5 boxes, איז געגאנגען דא נאר 2 boxes אדער 3 boxes. But סוף כל סוף, ווען ער איז געגאנגען דא, ביז פון דא ביז דא איז 13 boxes. און מיר מאכן יעצט א line פון דא ביז דא וועט אויך זיין 13 boxes. It's the same thing וואס איך האב געוויזן דא, נאר דאס איז מיט די וועלט און דאס איז מיט די ecliptic. It's basically what happening is אז ווען ער הייבט אן צו פארן אויף טלה, איז גייט ער נישט קיין גאנצע degree ביחס צום right ascension. איז לאמיר זאגן ס'איז דורך א טאג יעצט, זאגט מען אז ער איז געגאנגען א גאנצע degree, פארוואס ער איז געפארן אויפן ecliptic 1 degree. אבער זיין רייט אסענשאן קאארדינעטס איז לעס דען א דעגרי. וואס איז דאס נוגע? אז ס'איז ווייניגער ווי 24 שעה, ווייל יעצט דיין זייגער וואס איז גערעכנט אויף 24 שעה איז נאר געבעיסט לו יצוייר אז די זון וואלט געפארן אויפן עקוועיטאר א גאנצע צייט, לו יצוייר אז די זון וואלט זיך נישט גערוקט, וואס וואלט נאר געווען איין זאך, די וואלט נישט געהאט דעם גאנצן רינג, וואלט נאר געהאט די רינג, און וואלט נאר געהאט די עקוועיטאר רינג, און מ'וואלט געוויזן ווי ער פאנגט זיך אן, ווי ער גייט דא די אפאזיט דירעקשאן, אויף דעם זאגט מען אז כדי צוריק צו ברענגען אים צום פוינט נעמט 24 אווערס עקזעקטלי, ביקאוז דעטס האו מאטש איט טעיקס 361 דעגריס צו מאכן, נעמט 24 שעה, באט לו יצוייר אז ער גייט לעס דען א דעגרי פער דעי, דאס טייטש זיין רייט אסענשאן האט זיך נישט גערוקט א גאנצע דעגרי, אויב אזוי כדי אים צוריק צו ברענגען צום פריים מערידיען איז גאנא טעיק לעס דען 24 אווערס, דאס מיינט אז וועסט אנשטעלן די זייגער חצות ביי תקופת ניסן און עס ווארטן ביזן נעקסטן חצות וועט די זון וועט ביי 11:58 צו 59 שוין זיין חצות, ווייל ער האט זיך נישט, סאו טו ספיק, ער האט זיך נישט ארומגעשלאגן היינט סיריעסלי, ווען ער שלאגט זיך ארום סיריעסלי ער גייט א גאנצע דעגרי אויפן רייט אסענשאן, דען איטס גאנא טעיק די פול 4 מינוטס, דעט מיענס 24 אווערס, באט דאס איז 23 און 56 פלאס 4 מינוטס, באט נאו וואס איז געשען איז אונז האבן דא אימעדזשינט א גאנצע 24 אווער פיריעד וואס דאס איז געמאכט פאר 361 דעגרי, בשעת ער איז נישט געגאנגען קיין גאנצע דעגרי, סאו וואס געשעט איז אז נעקסטע טאג חצות איז 11:58 צו 59, און דאס איז דאס האלט אין איין זיך ווי מ'זאגט אנזאמלען. ס'ווערט ערגער און ערגער, דאס הייסט בעיסיקלי אונזער זייגער איז געבעיסט אויף, מען רופט עס אין ענגליש א פיקשער סאן, א פאלשע זון, א שמש דמיוני, א שמש וואס טרעוולט אויפן עקוועיטאר. דארף זיך אימעדזשינען, לאמיר זאגן ס'איז דא א צוויי זונס אין די וועלט, איין זון, ס'איז זייער גוט זיך צו אימעדזשינען אזוי, אזוי פארשטייט מען עס גוט, איין זון פארט אויפן עקליפטיק, די אנדערע זון פארט אויפן עקוועיטאר א גאנץ יאר. לאמיר זאגן ס'איז דא א בלויע זון, ער פארט אויפן עקוועיטאר א גאנצע צייט. איז אונזער זייגער איז ווען דער בלויע זון וועט זיין העכער די פריים מערידיען, דעמאלטס שטייט אויף אונזער זייגער 12. אבער דער רויטע זון, דער אמת'דיגע זון, איז אמאל זיין, אמאל וועט ער זיין פאר, וועט ער אנקומען פאר 12, אזוי ווי מ'שמועסט אנפאנג פון ניסן אנפאנג, און נאר שפעטער איז פארקערט, גייט פארקערט די מעשה, ער גייט גאר שנעל, ער כאפט אויס דעם פאלשן זון, ממילא קומט ער אן פריער, ממילא קומט ער אן שפעטער. אה. ווען קומט אן שפעטער? ניין, א גאנצע צייט, די גאנצע 90 דעגרי האבן געשמועסט, איז ער געווען ביזי טו קעטש אפ, האט ער נאך אלץ נישט, ווען ער האלט שוין ביים נאך, אה, ס'איז חצי תמוז, יא. עקזעקטלי, די צווייטע ווען ער האלט שוין פון 90 ביז די נעקסטע, ביז 180. נישט די גאנצע 180, די פירסט 30 40. עקזעקטלי, די פירסט פארט. און דען הי גאוס סלאוער אגעין. נאו. פירסט פעסטער און דען סלאוער. פירסט סלאוער דען פעסטער און דען גאוס פירסט פעסטער דען סלאוער. און דען ביי תשרי דעי מיט אגעין. ביי תשרי איז געגאנגען גאנץ 180, זענען ביידע געגאנגען גאנץ 180. יא. אבער טאקע פון ווען ער איז געגאנגען די ערשטע 90 זיין אויפן עקליפטיק, לאמיר זאגן ער האלט ביי 100 צו 120, וואס געשעהט איז אז זיין, לאמיר עס אנרופן זיין עקליפטיק קאארדינעטס איז 120, און זיין רייט אסענשאן קאארדינעטס איז ווייניגער. ווייניגער. איטס אפאזיט. ביי 120 איז ער געגאנגען, עקזעקטלי, היז גאוינג פעסטער. סאו דעט קאוזעס אז פארקערט גאר, אז חצות היום זאל זיין 12:02 צו 12:03, ווייל מ'מוז האבן מער כח, ס'כאילו היינט גייט ער שוין צו שנעל, און דער פאלשער זון קומט אן שנעלער, און ער קומט ערשט אן שפעטער, ווייל ער האט זיך געפייט היינט מער ווי א דעגרי, סאו איט טעיקס 362 דעגרי טו ברינג אים בעק. תמוז טיים? דעטס תמוז? אקעי נאו, דיס איז דזשאסט בעיסיק, די בעיסיק שעם העיר. וואס מ'האט געטון, דאס איז אזוי האט מען געטון, און דאס איז אלעס וואס מ'האט געטון ווי מ'זאגט אין די אלטע צייטן, דאס איז געווען, דאס איז שוין 2000 יאר אלט דאס אז חצות איז נישט פונקטליך, און מ'האט עס אלץ געוואוסט אלע דורות. די היינטיגע וועלט האט געמאכט א, מ'האט גענוצט די זעלבע איידיע, נאר מ'האט גענוצט א אנדערע צייט פון יאר ווען צו אנפאנגען, אזוי ווי מ'האט אנפאנגען ווען מ'זאל אנשטעלן דעם זייגער הייסט דאס כאילו אויף 12 אזייגער זאל זיין די חצות. מ'האט נישט גענוצט, מ'נוצט נישט תקופת ניסן אויף דעם. ס'איז דא א סיבה אויף דעם און מ'קען עס רעדן אבער ס'איז טו קאמפליקעיטעד. סאו בעיסיקלי וואס מ'האט געטון איז מ'האט גענוצט אנדערע דעיטס פון יאר, ס'האט א סיבה, און מ'קען זען אויף די פיקטשערס, יעצט לאמיר ווייזן וואס די צעטל זעען אויס. די ערשטע פעידזש. איז זייער שיינע picture צו פארשטיין די basic זאך וואס מ'האט געשמועסט. דאס איז אזוי, imagine איינער וועט האבן א קעמרע, ער וועט האבן א, ער וועט אנשטעלן אינמיטן די גאס אזא זאך צו כאפן א picture, און איך מיין ס'הייסט א long exposure, א זאך וואס האלט וואס ווייזט א גאנצע צייט וואס איז דא, how's it called, long exposure? Okay. And it's gonna flash every time 12 o'clock, ער וועט אנשטעלן אויף א digital, ער וועט אנשטעלן whenever ס'איז 12 o'clock on די זייגער, זאל דאס מאכן א flash. So this is how the picture is gonna look. דאס טייטש אזוי, וואס וועט געשען איז אז ביי March און ביי November, די צוויי extremes, November וועט עס זיין, וועט עס שוין זיין נאך די, איך האב געשריבן west ביי November, דאס מיינט אז November וועט ער שוין האלטן ביי 12 אזייגער, האט ער שוין גע travel ט אביסל מערב זייט, ער איז שוין יעצט דורכגעגאנגען די prime meridian, ער האלט שוין, מען זעט דא אויפן chart plus 1625, דאס טייטש אז די. 16 מינוט. געשריבן דא השם 16 minutes, השמש האמיתי מקדים לשמש השעוני, אז די אמת'דיגע זון איז שוין אנגעקומען, אבער די אויפן זייגער איז נאך נישט געווען קיין חצות. דאס מיינט plus. מען זעט דא אויפן chart עס שטייט אזוי, November 3 איז די maximum, אז. אויפן זייגער שטייט נאך לאמיר זאגן 11:44 און די שמש האמיתי איז שוין דארטן, ממילא November 3 איז 11:44 שוין חצות. Minus מיינט פארקערט, שמש האמיתי מתאחר לשמש השעוני, אז אז פארקערט, 12, לאמיר זאגן דא איז עס minus, די מערסטע עס קען זיין minus, February 11 איז minus 14. ביי cases you have 11. Yeah. This is a, so that you see that this, the sun can either be only a few times in the year, one, two, three times, four times in the year איז עס פונקטליך. פיר מאל אין יאר אינגאנצן וואס איז דא, וואס איז 12 אזייגער, דאס איז די points וואס איז in between June און July, און ביי September, און די April 15, און אונטן איז ביי. דאס איז די חשבון אויף דעם פארוואס איז אזוי, איז זייער זייער ס'איז. Tax season, April 15. Yeah, it's a very complicated חשבון. Has to do with other things also, but קען נישט רעדן אלעס. ס'האט צו טון אז ס'דא נאך אפאר זאכן אז די זון גייט נישט די זעלבע speed אויך נישט, but basically וואס איז דא איז אז דאס איז די אויפן chart איז דאס די פאקט וואס גייט געשען, אז דורכן יאר וועט די זון זיין, נאך א זאך קען מען זען די picture זייער קלאר, אז January איז זייער נידריג ווייל ס'איז זייער נאנט צו דרום, south, מ'האט געשמועסט אז די ער איז די most south ביי winter months, און אין summer איז די most north. דאס איז א picture וואס מ'כאפט כאילו פון א קעמערע וואס איז גע face ט אויף די point וואס בערך גייט זיין די חצות, און מ'זעט ווי א גאנצע צייט איז די אויף 12 אזייגער האט ער א צווייטע point אין הימל ווי ער איז ביי חצות היום. יא, שוין די נעקסטע page איז זעט מען די זאך ווי ס'ארבעט, קודם מיר קוקן אויף די רעכטע chart, די רעכטע chart איז דורכגעגאנגען אלע מזלות און ס'ווייזט ווי אזוי, דא קען מען זייער קלאר זען וואס געשעט וואס מיט די זון. ער גייט למשל ער הייבט אן ביי טלה, ער איז געגאנגען 10 degree אויף טלה, און די right ascension זיינע איז נאר 9:11. אזוי ווייטער, די גאנצע צייט זעט מען ווי ער איז אביסל ווייניגער, לאמיר זאגן ביי סוף שור איז שוין די אויפן ecliptic איז שוין געגאנגען 60, דערווייל איז ער נאר געגאנגען 57. ביי 90 meet ן זיי זיך, סוף תאומים איז ביידע זענען געגאנגען 90. ביידע האבן געענדיגט, ביידע האבן געגאנגען full 90 degree. שפעטער, מען האלט שוין ביי די נעקסטע מזל, איז ער געגאנגען 100, ער געגאנגען 153 minutes, אביסל מער ווי 100 degree שוין. ווי מ'האט געשמועסט, יעצט, now he wins the race, יעצט האלט ער אין זיין right ascension degrees, האלט ער שוין ווייטער ווי די פאלשע זון האלט. The end of תאומים they're equal. That's the word? Yes, ביי 90 they're all equal. What's the English way to end of תאומים? No. It's not gonna work out. Roughly. The English date. Yeah, it's in middle of July, but it's yeah, it's not it's. Well, that's where it's equal. You said it. July is equal, right? Yeah. Is it, there are other things involved here. This is just the basic thing. So מיר זעט מען ווייטער ביי 180 איז ווייטער די זעלבע. בקיצור די זעלבע זאך חזר'ט זיך איבער נאך תשרי אז די זון די ס'איז דא א שמש וואס גייט אויפן equator, א שמש וואס גייט אויפן ecliptic, און די צוויי שמש'ס א שטיק צייט איז ער פריער ווי יענעם און א שטיק צייט איז ער שפעטער, און לויט דעם ווענדט זיך עס אויב ער האלט פריער, אויב די שמש ווי מ'זאגט האמיתי איז פריער, דעמאלטס מיינט עס אז ס'איז חצות ווען ס'איז שוין 11:56, אויב די שמש האמיתי איז שפעטער, דעמאלטס איז חצות ערשט ביי 12:02. June 21st, it should be equal. צו די סיבה חדש שבועות זמן איז אפשר? ניין, כ'האב. June 21st, it should be zero. Yeah, no, they have a different way. Okay, און דא זעט מען דא אויף פשוט אויף פראקטיש רעדן עפעס א זאך אויף פסח, אז פסח איז טאקע זייער איינע פון די שפעטסטע צייטן, דעמאלטס איז זיי קענען עסן טאקע די מצה ביז נאך 12 אזייגער, so ער קומט אויס בערך 12:07, 12:06, די פנים ווייל דעמאלטס איז שוין ווי מ'זאגט יא, איז אביסל. 106. Yeah. But this picture up here קען מען זען אויך זייער גוט די זעלבע זאך. די circle איז די שמש האמיתי. די קודם די ס'דא אזא מין V, א V shape. יענע V shape איז מזל טלה. אזוי ווייזן, that's how the way they put טלה in a picture. אזא מין V. ס'איז אויף די לינקע זייט. נאכן X זעט מען אזא V. A Y, yeah. So the Y is the point where the טלה reaches, דארטן זעסטו דאס איז די equator, די line אינמיטן איז די celestial equator, און די אנדערע line איז די ecliptic. יענע point הייסט 0, 0, יא. יעצט די line וואס גייט שיף איז די ecliptic line. און ער ווייזט דא א picture ווי די זון האלט יעצט אין any point, ער זאגט נישט ווי דאס איז, but some point along the ecliptic. די point ווי ער ווייזט יעצט, די circle מיט די dot אינמיטן, יענץ איז די זון. דאס איז שמש האמיתי. איז די right ascension פון דעם זון איז ביי point A. ווייל right ascension מיינט צו זאגן מען מאכט א line וואס גייט אראפ פון די pole, ס'גייט אריין אין די זון, עס גייט אראפ צו די equator. מה שאין כן די S איז די sun איז ווי די שמש הדמיוני איז, וואס מען רעכנט אז כאילו ס'טרעוולט יעדן טאג די זעלבע צייט, די זעלבע speed. So וואס איז געשען איז אז וויבאלד די right ascension פון די אמת'דיגע זון איז קלענער, וועט ער אנקומען ערשט. ער וועט ערשט פעסן די קו חצי היום, און שפעטער ערשט וועט זיין, דאס הייסט זיין חצות וועט זיין ביי 11:56. די זייגער חצות, דער שמש, דעם מ'זאגט דעם בלויען זון, דער פאלשער זון, וועט אנקומען שפעטער. So, ווייל מ'דארף אימעזשינען ווי די גאנצע זאך דרייט זיך די direction, איז ממילא וועט ערשט פעסן די point X, כאילו ביידע points וועלן דורכגיין X. און imagine ווען זיי גייען דורך point X וועט זיין חצות, דאס איז די prime meridian, די point X. איז A וועט ערשט דורכגיין די point X, נאכדעם וועט S דורכגיין. So, קודם וועט זיין די חצות האמיתי, און שפעטער ערשט וועט שטיין אויפן זייגער חצות, דאס מיינט אז וועט שטיין 11:57 צו 11:58 וועט שוין זיין די חצות האמיתי. איז okay, איינער האט א שאלה, קען מען. יעצט האבן מיר די time zone אפגערוקט איין אה. שעה פון די אנדערע, שטימט דאך ממילא. יא, די time zone איז א זאך וואס איך האב גאנץ נישט, איך האב ignored די time zone, יא. איך האב דא imagined א גאנצע צייט איינער וואס וואוינט אויפן line פון די time zone. Time zone איז נאך א שמועס וואס מען פארשטייט אז ווען אונז זאגן מיר, לאמיר שוין זאגן אז די זון איז ממש העכער אין קאפ די פיר צייטן פון יאר, מיינט עס נישט אז עס איז זיין 12 אזייגער אויף אונזער זייגער, עס איז זיין 11:56. פארוואס? ווייל אונז האבן time zones, דאס טייטש אונז האבן יעדע 15 degree פון די globe מאכט מען אז אלע מענטשן שטעלן אן די זייגער לויט וויאזוי יענער מענטש רופט עס. איז אויב איינער וואס וואוינט אין Western New York, דארטן גייט דורך די time zone פון ניו יארק, אונז זעמיר זייער נאנט צום time zone, עס איז אביסל west פון ניו יארק. איז אויב איינער וואס וואוינט אויף Western New York, ביי אים הייסט עס 11:56 נאך, ממילא איז אונז רופן עס אויך 11:56. הגם, קיצור, דער וואס וואוינט אויף די פלאץ ווי די time zone גייט אדורך, ער וועט אנרופן, ביי אים וועט זיין אמת די גאנצע chart. ביי אים וועט זיין אמת אז די אלע פיר צייטן פון יאר איז פונקטליך 12. פונקטליך 12 חצות. So 12:07 plus But 4 minutes. By us it's 11:56. So it's 12:07 plus 4 minutes. ביי אים 12 o'clock. Yeah, that this chart applies for somebody who's living on the time zone. But we always have to make minus 4. אמאל איז עס minus 8. No, יא, איינער וואוינט נישט אויף New York. Yeah. ביי אונז is minus 4 minutes always. Oh, minus is 12:03. So whatever it says here, you gotta make minus 4 minutes. All the calendar that's פון די חצות, yeah. Minus 4 minutes, really? No, they do this already for you. Yeah, they take care of it. No, ס'האט נישט. יא, but דו רעדסט שוין, דו האסט א לוח פון New York. איך ווייס נישט, יעדן טאג 11:56. ווייל אונז האבן מיר אנגעשטעלט, אז איינער וואס וואוינט אין Western New York רופט אן די צייט 11:56. So, ווי יעצט hier זענען מיר געפארן א גאנצע צייט אויפן equator, אבער דא זענען 11:56 יעדן טאג חצות. ביי אים געזאגט, וואס נאך 5 שפעטער. ווייל ביי אים, ביי אים חצות. יא, ער רופט עס אן 11:56.